Ci kɛn cäät kɛ totally damn different. Gɔaa ni ɣöö bia tekɛ li̱eŋ mi gɔaa kɛ jɛ. South Sudan government ni ku kuɔn la cɔl i̱ kumɛ jäŋä. Kɛn kɛ kɔn jiök kɔn Nuääri ɣöö nɛnɛ i̱ ci nɛy yɛ go̱r kä South Sudan. Kɛn kumɛ Junub ɛ lar. Mɛn tɛ̈r kɛ ɛ politic mi tekɛ ji̱kɛ ti ci kulɛ wä luaak kä thiec ti. Ca yɛ kulɛ wä destroy thi̱n. Yɛn ɣa̱l i̱ Nuääri ɛ wut in la cɔal kɛ Riɛk Macar. Thilɛ ja̱ŋ mi ci jɛ lar i̱ ca yɛ go̱r kä Junub Sudan Nuääri. Mɛn bia ŋäc jɛ ɣöö this is the different war mɛ tekɛ Ethiopia, Nuäär of Ethiopia kɛnɛ Anyuak of Pecala, of Abɔbɛ, of Abuɔl, of Kolɛ, of Ŋeil, or whatever you name them. Ɛ totally different. Anyuak of Ethiopia ɛ kɛn ni kɛ buny. Ɛ la ɣöö thilɛ ram mi dɔ̱diɛn bi leny kɛ kɛ buny. Kä kɔn kɔn Nuääri. Therefore ɛ kɛn ni ci kɛn liɛl an go̱r kä Gambɛlɛ Ethiopia. Mɛn bia kulɛ ŋäc jɛ nɛmɛ tëëkɛ different. Ɛ different, totally different war. Anyuak tin cɔɔrɔ kɛ buny ro̱o̱l bunyni. I̱ kɛn i̱ ca Nuääri Ethiopia i̱ ci kɛn kɛ go̱r kä region duŋ Gambɛlɛ. Mɛn bia kulɛ ŋa̱c kɛ jɛ ko̱r ɛmɛ ɛ different, ko̱r ɛ te ro̱o̱l buny nɛmɛ kɛnɛ ko̱r ɛ te kä Junub Sudan. Ko̱r ɛn te kam Nuääri kɛ kumɛ Junub ɛ politic mi ca ɣa̱li Nuääri wä destroy thi̱n ɛ Riɛk Macar. Mi cä luäŋ kɛ luäk kɛ la jɛn cä luäŋ kɛ power ɛ. Ɣäth ram te kɛ dec. But cɛ ɣa̱li te yɛn ɛ thi̱n ni cɛ kɛ wä destroy thi̱n kɛ wä jiökɛ kɛ yɛ kumɛ jäŋkä. Jiökɛ ɣa̱li kɔn yɛ kumɛ jäŋkä. From 1991 ɛmɛn bɛ cɛt kɛn tɛmɛ. Ci riet ɛmɔ cu duth wi̱i̱dan tɔ kɔn cu no̱ŋ riɛk kɛ kumɛ Junub. Ɛ tɔ kɔn diaal thi̱ndɛ, ɛ tɔ kɔn diaal thi̱ndɛ. Thilɛ wut jäŋä mi ci jɛ lar i̱ ca Nuääri go̱r kä South Sudan. Thilɛ jɛ. Mɛn kuël ɛ jɔɔc ɣöö dee yɛn liŋ ɛ gɔaa mɛn lɛ ɣän a lat jɛ ɛ ɣöö mɛn gakɛ kɛ yɛ yɛn Nuääri kɔ ro̱l South Sudan. Mɛn cä wi̱cdɛ ciɛɛny kä ɣöö ben yɛ support kɛ ko̱r rɔ tɛr yɛn ɛmɛ kɛ kumɛ Junub Sudan. A ɣäni pua̱nykun yɛn ɣa̱li kɛ yɛn ɣa̱li. Ka bɛ rɔɔdun cuɔ̱ŋ kä jɛn that politic ran kɛ Riɛk Macar a thiuk kɛ kɔn kɛ jɛmɛ. La kɔn wiak kämɛ wädi i̱ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. Kä kɔn te kɔ kɔn ɣa̱li ti kui̱c ɛ ɣöö nɛmɛ yɛ politic wäd. Ɛ ɣöö yɛ politic wäd ci kɔn ɛ ŋäc kɔn ɣa̱li. Ci kɔn cu lar ɣöö a kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. A kamdan kɛ ja̱a̱ŋ from 1983. Ɛmɛn ɛmɛ ce̱tkɛ walɛ ɛ yɛn ni a kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. Kamdan kɛ ja̱a̱ŋ ɛ tɛ̈r kɛ Nyanya Two. Kamdan kɛ ja̱a̱ŋ ɛ tɛ̈r kɛ wut mi la cɔal kɛ Riɛk Macar kɛ 91. Kamdan kɛ ja̱a̱ŋ kɛ 2013. Kamdan kɛ ja̱a̱ŋ kɛ 2016 ɛmɛn ɛmɛ ce̱tkɛ walɛ kɛ 2025. Kamdan kɛ ja̱a̱ŋ ɛ politic word. Mi ci Riɛk Macar ɛ drag into us kä ɣöö bɛ rɔ kulɛ jiäk ciɛ mani ti bɛ mi̱th kɔɔriɛn. Kɛ ɣöö mi kän ciɛ mani ko̱r tɛr ca dee moc kɛ yio̱w ɛ NGOs. Is generating money kɛ kɔn. Ɛ jɛn dee yɛn ɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ko̱r ɛ te kä Ethiopia kɛnɛ ko̱r South Sudan kɛ totally different. Ciakɛ dee mi compare Nuääri mi thilɛ ɣöö te kɔn kɛ juey mi te wi̱i̱dan mi ci kɔn liɛŋ ɛ yɛ. I support Nuäär of Ethiopia because thilɛ Anyuak ti bä liɛliɛn kä South Sudan mëëdan ti dee jɛ bi lar a tekɛ kɛ power ya ba Nuäär of Ethiopia ti ci ben kä Gambɛlɛ since then. Bi kɛn a bi lar ci nɛy liɛl wun go̱r kä Gambɛlɛ. There is no way kɛ ɣöö dee kɛn a lar. Ni a buɔ̱ny a lual lɛ ku kɔn a lɛ jiök dee wec. They never say such thing. Thilɛ buɔ̱ny a lual lɛ ku kɔn lɛ yɛn a la federal government kɛn ɛ lar. I̱ ca Anyuak go̱r, kä ca Nuɔ̱ɔ̱ri go̱r, kä ca Wecdaŋ go̱r, kä ca Kumɛ go̱r, kä ca Wumɛ go̱r, wal ŋa̱ni. Kɛ the last tribe luaŋ na wiaa pär wec kɛ Wecdaŋ ni kiɛn kɛn. Okay. So a wut daŋ, I mean, a wut bärɛ ca kɔn go̱r kä Ethiopia. So this war is totally different. Banɛ liɛl an yi̱ ŋuɔth bɛ puc kɛ gat i̱ kɛ ɣöö thilɛ kä power, thilɛ kä right. Kä ɣöö ba lar ɛ kɛn i̱ Nuääri ci nɛy liɛl wun go̱r. They do not have a right. Thil ram dee yɛ lar. Ce̱tkɛ mëë ca indicate ɛ guɔ wun mi la cɔal kɛ Prime Minister Doctor Abiy. Ci Nuääri jɛ dee lar i̱ ca Bär go̱r, kä ci Bär dee lar i̱ ca Nuääri go̱r. Ci Wecdaŋ jɛ dee lar i̱ ca Kumɛ ni go̱r, kä ci Kumɛ ni jɛ lar i̱ ca Wumɛ go̱r. Wala cɔal kɛ Wumɛ, the last tribe gɔn. Thilɛ jɛ. Mi lori wä kɛn tribe da̱ŋ dhieec in te kä region Western Ethiopia of Gambela. Kɛn tribe da̱ŋ dhieec tɔ̱ kɛ tribe among the 80 tribe kä Ethiopia, kɛ part of Ethiopia. Therefore there is no way for any tribe mi dee jɛ lar wä ca ŋa̱ŋ ni ca jɛ gɔr. But ŋot ci Bär liŋ. Ci bɛr ɛ liɛŋ ɛn ɣöö ba kɔn luc ba kɔn näk lɛm lɛm inɔnɔ. Ɛ kɛn banɛ kulɛ ŋɔaŋ kɛ jiɛn nan kɛ ɣöö ci kɛn kɔn go̱r thilɛ kɛ agenda. Agenda diɛn ɛ ɣöö banɛ yiëk jiɛɛr ro̱l bunyni kɔn Nuääri ci kɛn kɔn go̱r. Ca ci wä mat kɛ ɣöö nɛnɛ kɔn diaal ikɛ kɔn refugees ɛmɛni ɛ buny ɛ bi Ethiopia ci kɛn lɛl go̱r bä. Ɛ jɛn bi ku kɛn la wä kääp nɛnɛ i̱ refugees yɛn diaal. Ci kɛn Ethiopia Nuäär ci kɛn kɛ lɛl identify. Kɛ ɣöö ci kɛn a go̱r a puc a bɛ tekɛ Nuäär whether ɛ Ethiopia kiɛ ciɛ Ethiopia ci kɛn lɛl a go̱r kä region duŋ Gambɛl. That's all is on Anyuak mind. A jɛn a kual lär yɛ ɣöö nɛ yɛn pa̱nykun bia jɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ko̱r in tekä Ethiopia kɛnɛ ko̱r in tekä South Sudan ɛ totally different ciɛ mari. Cä repeat 24/7 ni ciaŋ lɛ ɣän a lät yɛ, lɛ ɣän a lät yɛ. But cä wä lɔcdun lɛ yɛn a nyɔk nɔ kɛ thiec. Bɛ rɔɔn ŋäthi mɛ ci Nuääri South Sudan cikɛ support ɔ wi̱i̱ support ni Nuääri ruel bunyni. Bɛ lat, bɛ lat. La cuɔth jɛn kɛ wi̱i̱ lɛl jiɛth ran, la cuɔth jɛn kɛ wi̱i̱ lɛl jiɛth ran ca liŋ la ben ni yɛn kä. So dee kɔn rɔ kulɛ luäk idi kä ci kɔn liŋ. Kɛ wä mi liŋ kɔn dee kɔn everything mɛ ca lar kä ti diaal dee kɔn kɛ liŋ. A dee lar mɛ ca kɔn lar mɛ thaar. But we do not want to hear such thing. Mɛn ci wä kä bɛrɛ nan ca wä kä bɛrɛ nan, that's it. A jɛn a ku Riɛk Macar la ŋa̱c a wä dee Nuääri ti mi ci kä pɛl kɛ kɛl a ca wä kä ŋiɛth dhiɛn, a ca wä kä ŋiɛth dhiɛn. A very hard to get off it. Absolutely true. A wäät kä wä bɛrɛ ja yɛ tëë kɛ Kuoth. A wäät kä ja bɛrɛ ja tëë kɛ PhD. A wäät kä wä la ŋuani a ŋi̱i̱cɛ a ŋun amɔ. Cɛ piɛth wi̱i̱dan, cɛ piɛth wi̱i̱dan. Canɛ cu dual kɛ Riɛk Macar. Mi ci Riɛk a lar i̱ bi nhial dɛm, bi nhial dɛm. Ci Riɛk a lar i̱ bi nɛmɛ tenɛ, bi nɛmɛ tenɛ. Kä liŋɛ kɛ kä radio. Ci kɔn a käp inɔ. Cɛ kɔn cu, cɛ ground cu hit so hard. Ca everything ca cu ŋa̱c. Ɛ mi la cɔal kɛ Riɛk Macar i̱ cɛ Nuääri cɛ kɛ jek. Kä jek cɛ jek, cɛ kɛ jek di kɛ ɣöö cɛ kɛ bi lany puul. Ci wäät cu bä raar ɣöö nɛnɛ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. Ci ɣɔw cu thil wäät mi lar kɛ jɛ ɣöö ti kamdan kɛ kumɛ Jinub Sudan. Kɛ ɣöö cɛ ciɛ mani wä direct ko̱o̱r cɛ ci wä lar kɛ ɣöö a ca bi lar ɛŋu no̱o̱ŋ ɣal ko̱o̱r ɔ a lar ni jɛ a kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. Simple. Ɛ Riɛk kɛ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ amäni mi ce̱tkɛ walɛ ɛ jɛn ŋot kɛ kɔn ko̱o̱r kɛ kumɛ Jinubɛ duŋ canɛ jɛ liŋ ɛ gɔaa dee kɔn ɛ ŋa̱c i̱ ci yiëëth ni kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Yiëëth ni kɔn kɛ kumɛ Jinubä Sudan. Ti kɛ kɛn go̱o̱p in lat kɛ thok nath, kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ go̱o̱r ni wä bɛ lath kä your attention dun ɛn ɣöö ko̱r in tekä Ethiopia kɛnɛ ko̱r in tekä South Sudan kɛ totally different. Mi luni ɣöö bä nɛy den la cual kɛ Nuääri Ethiopia bä kɛ yiëk support kɛ ɣöö a wa tuɔkä ni kɛ ca kɛ gɔ̱r. Ɛn bi cikɛ ŋɔaŋ kɛ kɛn 36 years kiɛ jɛn that period of long time ciɛ ci Nuääri jiɛɛn kä Gambɛlɛ. But ɛ jɛn ɣöö ca wut Nuäärä kulɛ luɔ̱ŋ kɛ jiec kɛ ɣöö nakä ni jɛ. Ca wut Nuäärä luɔ̱ŋ kɛ jiec gua̱a̱r mi cɛ nyuur thi̱n a gui la ŋuäni ɣöö la diɛ kɛ ruac. Mi la diɛ kɛ näk like this bär thilɛ gua̱a̱ wäkɛ thi̱n. Thilɛ gua̱a̱, I mean, a Nuäärä thilɛ gua̱a̱ wäkɛ thi̱n. Ti kɛ kɛn go̱o̱p in lat kɛ thok nath. Kɛ thok nath nyɔakä ni jɛ kɛ mi luɔ̱c jɛ jɛ yɛ ɣöö nɛnɛ. Kuan Nuääri Ethiopia kuakɛ support kɛ ɣöö wa tuɔkä ni kɛ cakɛ go̱r. Ɛ jɛn ku kɔn la wee a ben ni gua̱nh kɔn diaal a banɛ kɛ ba ɣɔr. Kɛ ɣöö Ethiopia a dhɔran kä South Sudan a dhɔran kä kɛn both tribe, Anyuak and Nuer tribe. There is the Nuer of Ethiopia and there is the Anyuak of Ethiopia. There are the Kuma of Ethiopia kä there are the Kuma of South Sudan. There are Majang, a lɛl aŋuäni Majang gi wal yɛn ŋa cuali Wujang ni wal ŋuni ɛ nyɛn. A lɛl aŋuäni kɛn cärɛ mi thilɛ kɛ tribe ti ŋuan alɔŋ Roland kä South Sudan. Ci duŋ lith rɔɔdɛ nyɔk garɛ mi tɛt inɔ mi gar. A lo la muc ɔ kɛ ni̱n tɔt inɛnɛ. Bɛ puɔ̱nydɛ ja bɛ ciɛ bɛ kac yɛl yɛ ciök kärɔ thok bɛ rɔ nyɔk mi wel, bɛ rɔ nyɔk mi wel toom. Ti kɛ kɛn go̱o̱p in lat kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma kɛ yɛn dɔ̱diɛn dee yɛ liɛm yɛn Nuääri diaal. A kuɛ ka̱n kä Nuääri ji̱ Eastern Nuäär, especially Nuääri Eastern Nuäär. Garɛ kua kɔ pɛl ɛn kɔn gaa jaak garɛ. Garɛ bɛl mi teti ci liɛl pɛny inɛnɛ mɛ kɛ more than 3 weeks. Garɛ kua nɛy pɛl ɛn garɛ mi tëëkɛ mi ci nɛy yɛ dui̱r ɛ puc. Garɛ ni lɛl jɛ lɛ pɛl garɛ. Kɛ ko̱r ɛmɔ mɛ te ro̱l buny ni mɔ kamdan kɛ bɛr. Diɛw jɛ duŋ ɛ ko̱r mi lot ni gaa jaak kärɔɔdiɛn garɛ. Diɛw jɛ ci kɔn dee ben. Duŋ ɛ ko̱r mi go̱o̱rä gaa jaak kärɔɔdiɛn ci kɔn dee lɛ ben gua̱n dhi kɔn diaal. Ɛmɛni ɛ di̱i̱t ɛmɛ mɔ ca wee i̱ cak ɛ wut bärä mɔ. Wut bärä cɛ dee lar inɛnɛ i̱ mi cia dual yɛn gaa jaak i̱ bia muɔc jɛ a mil tɔk kɛ nyal. Derɛ lar jɛ mi cia dual Nuääri bia muɔc jɛ kuäär bärak kɛ nyal. Di̱i̱t ɛ ca cak ɛ cɛn Ci rɛy go̱r a jɔl rɛy wul yɔn ɛmɛ bi riɛk nööŋ ciɛ nan gal. Kä language yɔ cärɛ kɛ language wut Gajökä. Lakin bɛ lɛ wä tekɛ tiön mi cärɛ kɛ tiön wut kɛ Lɔɔkä. Kiɛ wut Pow kiɛ wut Bentiɛw. But ci nɛ jiö ma̱a̱t nɛmɛ cucɛ display. Okay? Ciɛ kɛt bɛr. Mi wi̱i̱ lɛl. Ciɛ kɛt bɛr. Bar mi ŋäcnɛ thok nath dhanɛ ya ŋäc. Kɔn Nuääri. Ŋäcnɛ yɛ ciɛ dho̱l ëë ci kɔ kɛt mëë ni̱ni tëë kɔn. Kiɛ mëë wal tɔt dho̱l ëë ci nɛ kɛt. I̱ Gatluak Buɔ̱m Päl bia lac kɛ jɛ kɛɛl. Bol Bärɔɔd bia lac kɛ jɛ kɛɛl. Ŋuk ɛ ŋu bia lac kɛ jɛ kɛɛl. Ca ŋa̱c ɛ ŋa̱t ɛ dan, ŋäcɛ ni thok. But ɛn ɛmɛ mɛ cä liŋɛ kili video cä liŋɛ mɛ cän go̱r bä poth ɛ cä bä poth. Kɛ ɣöö nɛmɛ nɛ tämɛn ɛ ciaŋ jiääk mi bi mi jiääk nööŋ ciëndan. Kɛ ɣöö wä Nuäärä mi cɛ wee mocɛ rɔ kɛ riɛk. La kɛn a päl i̱ ko̱r in dee kɛn yiëth kɛ jur kɛ jɛ. La kɛn rɔ ben rɔ moc, la kɛn rɔ ben rɔ moc kɛ riɛk muɔɔr. A duŋ ca lar pan a thok duëël ɛn bɛr tɔ̱tɔ̱ a thok duëël ciɛ nyɛ ja̱a̱ni. Mi näk thok duëël ciɛ rɛŋ. Ko̱ri kɛn ta̱a̱ kä ma kuɛ cakɛ dee luɔ̱ŋ. Ko̱ri kɛn ta̱a̱ ma ci rol mi ca dee luɔ̱ŋ. Kä mi ca wee ci lɔw ben i̱ ba ka jiök bi mak dee na ciɛŋ ni piny dee na wä ni ka köpɛ. Kiɛ dee lɔw ben kä kuany luath thuan. Ko̱mɛ ca tuɔɔk wä wëë kamdan nɛ riɛkdan. La kɔn na lɛɛl kɛ la̱t mi la leny ni ko̱ri ti kɔ̱kiɛn. Ti kɛ kɛ guɔ bi la̱t kɛ thok nath kɛ thok lɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɛ ɣän ni mi cɛ tuɔɔk ɛ wun ɛnɛ ci ko̱r cɛ pak. Cuarɛ jɛ la la̱th wi̱i̱ Gaajaak. Cuarɛ jɛ la la̱th wi̱i̱ Gaajaak kɔn Nuääri diaal ti kɔ̱kiɛn tin cieŋ ro̱l bunyni. Cuarɛ jɛ la̱th wi̱i̱ Gaajaak. Gambɛlɛ ɛ dhɔran kɔn diaal. So di̱i̱t ɛmɛ ciɛ dee kɛt bar kɛt ɛ wä Nuäärä. Ɛ mi cia dual yɛn Gaajaak i̱ bia muɔc ɛ Amilto kɛ ciek mɛ bɛ lom. Kä Amilto mɛ cɛ Amilto ciɛ wut amin ciɛ ciek. Walɛ cɛ rɔ loc ala gɛy kä Gambɛlɛ lom ɛmɛn. Wa ga wä Nuäärä ga mi yɛ wä moc rɔ kɛ riɛk guecɛ ɛ riɛk ɛmɛn ɛmɛ riɛk dɔ̱diɛn go̱l ɛmɛ kɔɔth yɛn ɛ. A i̱ diɛt ɛ nyin liɛth ni mɛmɛ yiɛn di̱t ɛmɛ kɛt dɛ i̱ mi cia dual Gaajaak i̱ bia muɔc ɛ ŋa̱t ɛ jɛn bɛɛl ɛ di̱t ɛ te kɔn thi̱n i̱ cia ŋa̱t ɛ a pa̱ny mɛ bɛl kɛ Gaajaak ɛ i̱ Gaajaak ko̱r ya. Well, a ko̱ran kɔn diaal. Ciɛ ko̱r Gaajaak kärɔɔdiɛn ɛ jɛn ba thiec in go̱o̱r ɣöö lathɛ kä your attention dun kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ inɔnɔ. I̱ ko̱r ɛmɛ a ko̱ran kɔn diaal. Ciɛ ko̱r Gaajaak kärɔɔdiɛn. Luni ɣöö jɛn ma thiec in go̱o̱r ɣöö lathɛ nhiamdun kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thiec in bä bɛ wäk ni la cɔal kɛ Gaabal. Ciɛ naari dhɔr mi la cɔal kɛ Laŋkɛn kiɛ dhɔr mi la cɔal kɛ Nyirɔl. Wal tɔt kiɛ mɛ wal jɔm cä ruac jɔɔdɛ ɛn ɣöö mëë ci wut mi la cɔal kɛ Mac Wen Kulaŋ. Mëë cɛ duɔ̱ɔ̱r wi̱c ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ jɛn i̱ thil ram go̱o̱rɛ cɛ riɛk ga̱a̱c ko̱r dia̱ŋ cɛ jɛ go̱o̱r ŋuk ŋuk ŋuk. Ba riɛk yuan mac. Cu nɛy rɔ ben yuɔr thi̱n ɛ wanɛ mɛ, ɛmɛni ɛ tha̱a̱ŋ lɔɔkä diaal bä. Cukɛ rɔɔdiɛn yuɔr thi̱n. Kä ɣöö lar kɛnɛ cɛ rɔɔdɛ bi luɔt. Ɛ riɛk ga̱a̱c a jäl kɛ mal. So cua yɛ jiök cäŋ ɛ dan i̱ go̱o̱r yɛn ɛ yɛn ciɛ na̱a̱ri. Ɛ laŋ kɛn ɛmɔ i̱ bi ga̱a̱l ɛ wä ja̱l kɛ tɔt, bi ga̱a̱l ɛ wä ja̱l rɛy pi̱i̱ni kɛ tɔt. Kɛ ɣöö ba däk ɛ riey nhial. Riet ɛmɔ cua lar ɛ cäŋ ɛ dan. Ɛ tämɛ tëëdi gat riet ɛmɛ ca̱ŋ yɛn i̱ yɛ luny jɔkɔ rɔ pɛ. A ɣöö mëë ci nɛy Mac Wen Kulaŋ mëë ci nɛy ja̱a̱c cɛ cuɔ̱ŋ. Ɛ tämɛ ni ɛ te gat kɛl mi ci rɔɔdɛ nyɔk jiec ɛ lo̱w ɛ raan a ɣöö. Cɛ dhɔr gual, cɛ dhɔr gan bal wä nyɔk ɛ nɔŋ riɛk ɛn te a pa̱ny ɛ lo̱w ca laŋ ken mi tekɛ business mi pɛny ni liɛl. Ca dua̱c mac ɛn tämɛ a pa̱ny ɛ ca gaat te yɛn ɛ thɛn i̱ ca kɛ wä näk. Kɛ ciötdun yɛn ti la cɔal kɛ ji̱ Ɣa̱c Ŋɔɔth. Kɛ ɣöö ji̱ Ɣa̱c Ŋɔɔth ɛ ti Nuääri. Ji̱ Ɣa̱c Ŋɔɔth thäk guic yɛn kɛ ti Nuääri. Wuni mi wee pa̱k ci kɔn kɛ bi tuɔk raar thuk tiɛcni kɔn wuni bikɛ ciɛŋdan moc kɛ riɛk. Ji̱ Ɣa̱c Ŋɔɔth wut kɛ mi la cɔal kɛ Riɛk Macar ti te da̱k kɛ cieŋ ti wuni mi wee pa̱k kɛn kɔn rɔ̱dan kɛn kɔn ciötdan riɛt piny wuni ɛ joc kɔn kɛ rɛydan. Wuni bikɛ cieŋ däk. Kɛ ɣöö kɛn dee kɛ cieŋ ni pärɔl lany gua̱a̱r na wee rom thi̱n kɛ dee ni South Sudan. Cikɛ dee bɛ cieŋ ni rɛy dholi. Cä yɛ jiök i̱ laŋ kɛn i̱ ba dua̱c mac. Ba dua̱c mac a riey nhial. Gabal. Cä lat yɛ mëë wal tɔt. Diɛw jɛ ruac ɛmɔ cɛ ben a tämɛ tëëdi. A jɛn ci tuɔɔk ɛn ta̱a̱ pa̱ny. A jɛn laŋ kɛn ca nyuɔ̱th mi ci nyär puɔ̱t ma kuäk kɛn mi gat rɔ tɔŋ iliɛm a ta̱a̱ pa̱ny. Nyär bulbul nya cuat ɛ nyär lul tuac dee yiöök. Because of ji̱ ɣa̱c ɣöö ti kɛn i̱ tëëk kɛ thilɛ mi cät kɛ laŋ kɛn. Ku thiɛn la wee yɛn mɛ ku yɛn na la duäc ma jɔ a ti yɛn kɛ tɛr kɛ kumɛ. Kä yɛn ti yɛn kɛ kuäärun mi dee luɔ̱ny yɛ mi cɔal kɛ Riɛk Macar. Riɛk Macar dee kulɛ luɔ̱ny yɛ di gari. Ɛ ɣän a loc kɛ ca loc ɛ ruac ɛmɛ. Dee Riɛk Macar kulɛ luɔ̱ny yɛ di ciɛ maari. Kä ca jɔɔc ɛ puc ɛ wee kɛ kɔn too dangerous. Kɛ kɔn too dangerous. Ɛ nɛɛnɛ jɛ bä tɛth tha̱a̱ŋkun. Wäkɛ gaak inɛ nɛ i̱ kä mɔ lɛl yɛ nɛy lɛ, lɛl yɛ nɛy lɛ, lɛl yɛ lɔw, lɛl yɛ nɛy lɛ. La yɔŋɔ kɔn Lɔw. Yes, ti kɛ ruac kɛ ɣöö deri ɛ lar nɔnɔ ɣöö mɛ lɛl yɛ la yɔŋɔ yɛ Lɔw. A Gaa-jiök kɛ ɣöö ɛn tëëkɛ Gaa-jiök mi ci wä kɛ la̱a̱c mi lɛl Lɔw lɛ nyuɔ̱th mi jɛn puɔ̱n ma kuɛ ɣöö mɛ päl yɛ lun nɛy ko̱r kɔn Gaa-jiök lɛl lɛ jek diɛw jɛ ɛn ca lɛl ɛn ɛmɔ. But diɛw jɛ kä Lɔw ti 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 kualɛ duac ma jɛ riey nhial ti la cɔal kɛ Gaa-balɛ ti. Kɛ kä Lɔw tëë yiëëth tëë luäk yɛ yɛn Gaa-jiök. Kä cuëël ɛmɔ kɛ kä Lɔw tëë luäk yɛ cäŋ ni mëë kän kɛ te ko̱r ɛlɔ̱ŋ cikɛ kueer ɛ cäŋ ɛ da̱ŋ. Ka̱n yɛ pal ko̱r kä Lɔw ti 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 kualɛ duac ma jɛ riey nhial tini. Diɛw jɛ dee ka kä Lɔw a Akobo ti la cɔal kɛ ji̱ mac kɛ kän ben tɔ̱ni. But tëë te kä cuëël tëë ci pua̱t kä cuëël ɛn gua̱a̱mɔ. Cikɛ dɔɔkdiɛn yɔ̱t ɛn ëë warɛ jakni kɛ kɛ tëë dee wuɔc rɔɔdun cuarɛ kɛ yɔ̱t mac. Ba wee ba laŋkiɛn ba lɛ wä däk. So mi tëë ram yɔ̱ŋ yɛ bä ɛ duer bä cä rɔɔdɛ luɔt bä. Ɛ ɣöö nɛ ilɛl ɛlɛ jiäk cä rɔɔdɛ luɔt jiäkɛ. Kɛ ɣöö nɛmɛ no̱ŋ ɛ Riɛk Macar ɛ yɛ. Kɛ ɣöö ci yɛ rɔɔdun kuɛk kɔn Riɛk Macar te yɛn ɛ rɔk rɔk kɛ wäär kɔn Nuääri i̱ yieen nɛy kɛ ja̱ŋ. Bi kɔn thuk ɛ banɛ thil raan kɛ jɛ. Ti kɛ kɛn ɣöö bi lat ɛ kɛ tho̱ŋ nath. Kɛ tho̱ŋ rɛy naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thiecä dɔ̱diɛn ɛ warning mi ca thöp kä cärɛ mi ca kɔn ruac jɔɔdɛ year or two ago. Ɛn ɣöö ji̱n ciek mi cɛ cop kä run ti 45 kiɛ 40. Cu jɛ lɛ go̱o̱r bi la dap nyiaa. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ wä dap kɛ kä run te ci wä nhial inɔnɔ tɔ̱ni. Ci gat bi wä bɛ raar ala ɣöö ɛ healthy. According to the doctor, ruac ɛmɔ ya kɔn lat. Excuse me. Ruac ɛmɔ ca kɔn lat. Ca kɔn lat cäŋ ëëdan kiɛ, I mean, year or two ago. Kɛ ɣöö wa ji̱n ciek mi wi̱i̱ dap ɛ ti kɛ 45. Deri ruëër ɛ puc, deri ruëër ɛ la thuɔ̱k, lakin bi gat wä tekɛ too complicated sickness. Especially ro̱l ɛ te kɔn thi̱n ɛ cɔal i̱ United States of America. Bi gat bɛ wä bɛ raar tëëk autism. Mi ca pa̱k kɛn ɛ bɛ raar tëëk autism. Ba retarded. A lo̱w cɛ bɛ pɛl. Mi cɛ pa̱k a ciɛ retarded. Bɛ tekɛ diabetes. Bɛ moc kɛ juec thok kɛɛl ɛn gat ɛmɔ. Kä ji̱n man dämɔn thilɛ ji̱ juec thok kɛɛl. Warning sign tɔ̱tɔ̱ ca kɛ ka̱m mɛn tin ti cop kä 40 and above. Mi la ja̱ go̱o̱ri deri dap kɛ kä run ti 40 tɔ̱tɔ̱ ɛ risk. Ɛ risk nyia. Do not do that. A very powerful risk ever, according to the doctor. Kä medical center dhɔr mi la cɔal kɛ Rochester, Minnesota, mɛn ti Mayo Clinic. Ɛn di̱i̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mɛn tëë thi̱n. Mɛn la nɛy diaal ben a tueet kɛ thi̱n ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal mi guuri ɣöö ba ji̱ bi la̱r ɣöö bi te teek ɛ ber kä Rochester, Minnesota. Kä mi guuri ɣöö ba ji̱ bi la̱r ɣöö ci bi tek lɔ̱ɔ̱ŋ. Ci duɔth kɛ run ɛ ti̱i̱n ɛnɛ, ci duɔth kɛ ni̱n ɛ ti̱i̱n ɛ, ci duɔth kɛ juɔ̱ŋ ɛ ti̱i̱n ɛnɛ. Ber kä Rochester. Gua̱a̱th ɛ la raan ɛ la̱r kɛ ɣöö yes, you are the healthy. Kä well ɛn bi ji̱ treat jɛ nɛ. No, ciɛ ji̱n healthy. Juey ɛmɛ bɛ ji̱ näk kɛ period of this. Kɛ period of this. Either a period of 6 months, a period of 1 month, kiɛ a period of 2 weeks, kiɛ 1 week. Ba la̱t ji̱ kä Mayo Clinic. Kɛ kɛn doctor ti tekɛ determination scientific ɛn pɛny ni liɛl. Ɛ jɛn kua kua̱r wec muɔ̱ɔ̱n diaal la nööŋ ɛ thi̱n dɔ. Ɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan ëë ba Marom Lieutenant General ma ti nhial ëë ba ben treat thi̱n. Ɛ jɛn ëë ca nööŋ thi̱n ɛn ëë. Mi luni ɣöö mi ci cop kä 45 kiɛ 40 nyiaa kiɛ ɛn 39 bä. Kiɛ ɛn 39 cu dap lɛ kuɔk thi̱n. Ci gat bi wä bɛ raar ala healthy. Bi lɛ ben te riɛk kɛ romdɛ ɛn gat ɛmɔ. Kɛ wä bɛ lät ku diaal bɛ kɛ la ben yar. Mi jɛn autism bi ciɛŋ ni duel wal kɛ jɛ. Wä kɛn ben mi retarded bi gaŋ ni jɛ dee na näk dee ŋu lɛl derɛ duel waŋ derɛ everything lɛl. Ken yɛ guici a wanɛ man mi cɛ cua mi te diabetes inɔ. Bi cua keep mi ni wä ciɛ kɛ riɛmdɛ, ciɛ kɛ riɛmdɛ bi thil time kɛ every damn thing mi deri lat kɛ the rest of the years. Te ci duɔth rɛy tëëkädu. Mi luni ɣöö mi ci cop kä 40 years old, a kɔakɛ bi 40 years old nyia and above. Cu jɛ lɔ go̱o̱ri bi dap. Cu jɛ go̱o̱ri dap. Kän bi dap cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ci gat bi wä bɛ raar ala healthy. According to the warning sign in ca kam na ɛ doctor dhɔr mi la cɔal kɛ Rochester, Minnesota. Kä kam kɛ jɛ kɔn ŋa̱ni kɔn immigrant tin kui̱c criteria ni ti̱ti̱. Ɛn ɣöö ji̱n mi ci lɛm ɛ ci lɛm ji̱n ciek. Cu go̱o̱ri bi dap. Ci gat bä bɛ raar la healthy. A wa yɛ wut kä ruaadɛ jɛn. Dap ba ɛn tiɛɛk ɛ 90 mi luɔ̱ŋ ɛ luɔ̱m ciek dapɛ. Kä derɛ gat mi pɛl mi pɛny ni liɛl derɛ wä dap. Ɛn 80 year, 9 years old. Ɛ 90 years old mi luɔm ɛ puc ɛlɔ̱ŋ ɛ luɔm. A wa derɛ 90 derɛ gat mi pɛl mi gäy na dap. But ci cieŋ mi tekɛ 45 kɛnɛ 40, 42, 43 and 44. Mi cɛ ruetdɛ puc ɛ ci lupdɛ jɛ ja ruetdɛ ɛ ci period jɛ ja ruetdɛ. Yes. Bi gat ɛmɛ wä bɛ raar. Ciɛ healthy. Bɛ tekɛ autism. Bi jɛn retarded. Kiɛ bɛ tekɛ diabetic. Juath tɔ̱tɔ̱ you do not want to have them on your child. Kä mi ciɛ ŋa̱c ɣöö cikɛ go̱o̱r kä gatdu. Kɛ ɣöö bi tëkdu bɛ ben ɛ miserable. Bɛ ben ɛ miserable. Kɛ ɣöö bi gatdä mɔ ji̱ ja busy taking care of him, her for that period of long time a tëë tɛɛk ɛmɔ. Mäni mɛ cɛ di̱t ɔ bi take care kɛ jɛ, bi na take care kɛ jɛ. Lön ɣöö ɛ ɣäni canɛ mi la cɔal kɛ dap kɛ old age. Canɛ jɛ tit ɛ ɣöö nɔŋɛ na problem a ta̱a̱ pa̱ny ti kɛ kɛn go̱o̱p ila kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Karɛ gua̱a̱th ɛmɛ mɛ la lar kɛ gat mi la cɔal kɛ mɛrɛ a ciöl kualɛ. A wäär ni a gua̱a̱mɛ. Mɛ la cɔɔl ɛ nya kuaŋ, nyan yɔ̱ŋ ɛ jɛ mɛ. I̱ man culi diaal. Ɛn duɔɔr lot ɔni ɣöö di ɛ man nɛɛni diaal kiɛ man ŋukä mɛn mɛ ca kulɛ wä ciɛɛny ɔ gatdä mɛ, gatdä cɔal kɛ mɛr a col kual kiɛ a kual col. Okay? A gatdä yal mɛr a kual col gat. Ɛmɛ yak a trouble ma kärä. Ciötdɛ mɛ mɛ lɛ la cɔɔl ɛ nya kuaŋ nyan yɔ̱ŋ ɛ jɛ mɛ. I̱ man culi diaal. What is this? Ɛŋu? Ɛ man nuääri diaal kiɛ ɛ man ŋukä? I'm really confused right now. Kuäl ɣän a dhil guec gua̱a̱r ruac ɛ yɔ. Kɛ ɣöö mɛ te kamdiɛn ɔ kɛnɛ man, kɛnɛ nya kɔaŋ nyan yɔ̱ŋ. Lɛmɛ. Ama derɛ raan wi̱i̱ a cɔɔl ɛ man culi diaal kɛ jɛ mɔ. Kɛ culi te puɔ̱nydɛ ɛn nya kɔaŋ nyan yɔ̱ŋ kiɛ kɛ culi ca lom jɛ. Kä tɔ̱ ŋuan tɔ̱tɔ̱ man culi diaal. Kɛ culi te puɔ̱nydɛ te lom ana kɛ kɛ. Kiɛ kɛ culi te ca lom jɛ. Mɛrɛ a ciöl kual. Cä surprise bɛr nyia bɛl bɛ mɛn niɛ mɛk agua bɛ mɛn niɛ indicate agua bɛ mɛn niɛ bɛ lam niɛ very specific kɛ ɣän jɛ confuse nyia. Kä yɛn nuɛɛr ti kɔ̱kiɛn ɛn ciöt kä ɣöö cual kɛ nya kɔaŋ nyan yɔ̱ŋ i̱ man culi diaal. Ɛŋu lot mɛɛr a ciöl kual dee bɛ kɛ jɛ mɔ ɛ man nuɛɛri diaal kiɛ dɔ̱diɛn wäär mi cäät kɛ nɔmɔ. I'm confused. Ti kɛ kɛn wä bi lar kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ cuarɛ jɛ pär wee jɛ lo̱o̱ weather kä state of Minnesota. Ca fɛk kɛn täämɛ ɛ weather mi pɛny ni liɛl. Mi loni ɣöö be careful out there. Bi ɣɔw bɛ kɔc kä bɛ dɛm i̱ caŋ da̱a̱ri kä bɛ dɛm kä bɛ dɛm mi lo̱o̱ winter ɛn wa̱a̱ lanɛ mɛ pɛny a liɛl. Mi loni ɣöö prepare mi tëëkɛ long distance mi wi̱i̱thin biɛ yiëŋ a jɛ ɣöö bi rɔ prepare kɛ every damn thing. Bi cop thɔrbiɛl bikɛ yi̱ gɔw. Bi gath bɛ yi̱k tëë rɛy thɔrbiɛl bi engine biɛ ŋa̱c ɣöö thilɛ mi biɛ ɣɔw kap cuɔ̱ŋ däär carä such as battery. Mi dɔ̱ŋ lɛl. Mi loni ɣöö bɛ drop ɛn weather i̱ yɔɔkä bɛ dɛm ɛn tämɛ. Bɛ drop to the map ba cuɔyɛ. Mi loni ɣöö prepare kɛ weather. Mi loni ɣöö weather duŋ Minnesota mi ca wee bekɛ. La liɛl la ja pɛnyɛ ti kɛ kɛn go̱o̱p bi la di kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ finally. Dee lar i̱ nyaadä ni ɛn jɛn bo̱o̱th bol gua̱ndɔɔŋ. Ɛn jɛn bo̱o̱th bol gua̱ndɔɔŋ cɛ thia̱a̱ŋ ala run bakɛl nyaŋkun. Ɛ ɣän i̱ Happy New Year nyam mi gɔaa. Happy New Year ɛn jɛn bo̱o̱th bol gua̱ndɔɔŋ. Kɛ 1/25 kä pay ɛmɛ kɛɛdä ni gua̱ndɔɔŋ cɛ thia̱a̱ŋ ala run ti 22. Mi luni ɣöö luɔc kɛn a rɔɔdiɛn a tämɛ. Gua̱ndɔɔŋ a 1/25 ɛn jɛn bo̱o̱th bol a 1/30th yesterday. Ɛ ɣän i̱ happy birthday nyaŋkun. Kä thɔ ta̱a̱ mi ben ŋä lac pan nyaadä dee ji̱ ben jiök i̱ happy birthday. Well, ta̱a̱ kɛ ta̱a̱ mɛn tämɛn kä ɣöö bɛ ji̱ jiök i̱ happy birthday. Cä picture ku yɛn ɛ nyimuɔɔr kɛ dämuɔɔr kɛ mamadu. Cä kɛ nɛn one of the best pictures ever. Kɛ la picture mëë ci kɔn ɛ thur cäŋ i̱. Lɛt ɛ ku la tɛ̈th lɔaac mi riet mi tɛtdi ɛ ɣöö nɛɛni nyaadu, nɛɛni tiɛthdu, nɛɛni kidodu, tɛth lɔcdɛ cäŋ dääp kädɛ. Lɔc ɛn jiɛn ɛ känɛ mi tɛth kɛ tɛth mi ci tɛth ɛ cɛ lathɛ. Kɛ ruɔ̱n ɛ walɛ nɔmɔ birthday dɛ. Well, ɛ jɛn ɣöö ci run diaal ɛ päth nyaŋkun. Ɛn tämɛn cɛ jɔɔc ɛ ɣöö ji̱n ɛ pith ni wi̱i̱ kɛ. Ci ma ti kä kindergarten ɔ. I mean, ci ma ti kä first grade ɔ. Mi luni ɣöö ɛ ji̱n happy ɛn tämɛ. Ciɛ ŋa̱c ji̱ birthday i̱ ɛŋu lot ɛmɔ. So cä ji̱ nɛn ɛ ji̱n so happy during your birthday celebration ɛ pan kɛ, I mean, kɛ rɛw läni. Ɛ ni thank you very much Nyankun. Happy sixth birthday. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n gua̱a̱ŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɛ ɣän Ci Brown Bol kä Naath International Radio America here in USA. Cuarɛ jɛ pär wee. See you kɛ dhiec läni. Thilɛ kɔn rɔ puɔ̱n ti ŋuan ɛn wal mi luni ɣäni. Thank you for watching Naath International Radio fan, audio and supporter. Ɣäni happy diɔläni and thank you for watching.